Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag winupas pasamak. Di sumbat di agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong di umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko. Adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Aldawa po iti Biyernes papagayam 23 ti mabilang iti bulan ti Disyembre. Into nubigat bisperas ti Paskwa gagayem keng kabsat. So advance Merry Christmas kada kay amin na sa apada mamni po dapo ti ENR online nga mangidanon manen iti sabali parang ti programa Damdamag ni Berto. Dito po di pagayam nyo ni Robert Berto de la Cruz, iti technical control, Maki Paulino Agustin, tapno idasarmi apo di damag nga mumi nga diti pakasikdan tayo amin sa apada, when numabalin nga mga pektar itinaldaw-aldaw nga panagbiag tayo. Kakabsat ken gagiem. Padaanan na po ni Mr. Arthur Valente, ti Fishery Regulatory Coordinator, when Fishery Coordinator, iti biyang ti Provincial Agriculture Office, gagiem ken kakabsat. Makainuman tayo, live and exclusive, iti detingal daw, gapo-apo karite in maidandanon kada tayo, babayan kada kitay amu tayo, nga daan apo iti taraken na lames, especially kada kitay fish cages, fish ponds, gagiem ken kakabsat. Adda ka di epekto na apo kada iti taraken na lames. Ti nalamiis nga tiyempo gagayem ken kabsat. So padaanan nyo, ken no adda ti solusyon, amwen tayo ken ni Mr. Arthur Valente. Iti sabali nga bangir kakabsat ken gigiyem, record apo ti Department of Health, checknan kada kitay, maputputukan, tinagduduma paset ti bagina, kang runaan na kada iti ima, gagiyem ken kabsat, iti agtinawen, bumababa, segon ti Department of Health. Papagayam, iti sabaling bangir suspendido nga Bureau of Corrections Director General Bantag gagayem kamsat or orayan na kanot ipanakaipila ti kaso kontra keng kuana gapo iti akusasyon nga adda binagkong na nga dua nga balod gagayem keng kamsat. Pasiknan pelay nga po ti agda mga tawen crime rate iti holiday season gagayem kay kabsat bimaba iti na panatawen 14.42% tinagbabaan na segon iti Philippine National Police. Iti sabali nga bangir malagip yo apo iti issue digiti sa bungero nga nagpukaw ada kanon innem nga manamnama nga maipilaan iti kaso nga kidnapping, illegal detention, sekna na po iti pa nagpukaw digiti sa bungero ijay tanay gagayem kay kabsat. Disyembre 26, naideklara babaen iti pamilin ni Presidente Ferdinand Marcos kas special non-working holiday. So medyo atidduga po ti bakasyon, long weekend. We have Saturday, Sunday, Christmas Day, then December 26. Kasi yung Christmas Day, Domingo, regular holiday yon. So, DJ Apo, tapno kano maipaayan tayo nga Filipino, especially di kita adaan ti trabaho, iti mas at atidog nga family bonding for Christmas. Digitoy, Ken Sabsabadi pa ay idasarmi ka na kayo. Telasod ti may nga oras para di programa Damdamag ni Berto. Daytoyen ti sumbat tinangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usarin digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kariti taraken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nga bababa agastos. Gumatangen kariti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariti aming nga klase ti mula ken para kariti taraken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Dulay.
Mabalinda pa nga may ipanawag ka na kayo, ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babaen ti company technician da, paadwen ti apit, itinababa agastos, babaen ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti dekalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para kadi iti patpatiga pimusay, manipod kababaan ing ganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek ka pa nagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay babaen ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay da iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid iti minatay iti sa bali alugan. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay. Masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adanda ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Lisensyado Abalsamador, Owner Manager. Lily of the Valley. Daytoyen tinurore digiti agisem kadi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages, adan pa iti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-00023282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, tuloy ti programa tayo Damdamag ni Berto. Amoy po adda digitay nakasarsarita tayo gagayem keng kaabsat nga Peace Cage operators or agtagi ko apo kariri pagtaraknan ti lames gagayem keng kaabsat na obserbaran da kada ti panag value ti tiempo especially kang ronan na kada ti panaglami ti tiempo gagayem keng kaabsat nga adda digitay matay kada giti tarakenda gagayem ken kabsat isu nga appoint tayo ken ni Mr. Arthur Valente ti Fishery Regulatory Coordinator ti Provincial Agriculture Office amuntay man apo no anat ti epekto nga talaga ti kan digiti muno na ngayon naman tayo akit ada di kasla panag kusim da nga mangan kakabsat ken gagayem ngem nat hantay nga mai sigurado no ada digiti na ala tay ding kariti mo na nga gundaway nga agpatay digiti lames gagayem kakabsat so ti saludsud ditoy adda ka di solusyon gagayem ken kabsat no kastoy
apo ti mapasamak kadagiti taraken alames. Amuyo pagka fiskil no kunam adu digiti matay, siyempre agpuunan ka nagngina apo ti fish nga pagpakan kadagitay taraken nga ikan kadagitay fish ponds, fish cages, gagiyem kayong kabsat iso nga dapat apo amutayon no kaya tay nga solusyonan wenno adda mabalin nga i-share apo di eksperto seknan iti pan nakasolusyon deto ita nagbalinen apo nga maysa kadagitay kangrunaan nga livelihood wenno nayon nga pamastrekan ti tao apo aglalo kadagiti acidic kadagiti bodies of water karayan waig to include digitay taltalo na po nga digito ket irrigated adda ti available nga danom gagiyem kay kabsat tapno adda nayon nga pagkakitaan nga aglalo kadagitoy rumrumara po medyo adda ti panag krisis ti lames kadagitay merkado nga mailako iti tao. Okay, iti dito yung gundaway ka-inuman tayo live and exclusive ni okay, sandali lang. Okay, ni Mr. Arthur Valente, makainuman tayo apo may panggibidi dito, kakabsat ng gigiyem at dapat digitay in Cagayan, idi nakainuman tayo apo, ti apo konsehal Hill Buenavista, gagiyem ko na nga digitay manalon gapo apo ti sitwasyon ti panagtalon nga dandanimit awan maparwaren di na maparwar ti kastusda awan tangdangdang agtaltalon digitay talon insublidang kadigitay landlords gagiyem kay kakabsat okay na okay adda na po iti linya ni Mr. Arthur Valente. Sir, good afternoon. Thank you very much. Iti mga gundaway. ENR Online, programa tayo Damdamag ni Berto. Makainuman da kaman para iti deto'y naipadanon niya problema di kita Peace Cage Operators. Okay, sir, good afternoon. Ni Robert de la Cruz deto'y, sir. Good afternoon, Mr. Arthur Valente, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay, good afternoon, Mr. Arthur Valente. Good afternoon to, sir. Good afternoon to, sir. Okay. So, sir, deti nalamiis nga tiyempo, Apo Valente, adda ka di epektuna kadagiti lames, both, digiti adda ka di surface water, and at the same time, the fish cages or fish ponds, Apo Valente, sir. Adda, sir. Okay, agresulta ka di dito ti mabalin niya pan nakatay dagiti lames Apo Valente. Indirectly, yes. Okay. In what reason? Ano nga rason na apay nga ipatay da dito na lamiso na tiyempo Apo Valente? Ti kapuna deta ya pinagbalit ti tiyempo sakit na matungwa madida pa'y unay makapangano kastingan na lamis ti tiyempo sa managsakit da nukwa ket pinagsakit da possible pa nga madida makapangan di madida panangapangan siyempre pumabat yung resistansya da agsakit da pa no kadetay finrat po no datay maputput da bigger da ken saksakited da kapil da ket possible nga no kapten ti bacteria virus no fungus di saksakiten da ti possible no nga pagkatayan da. Okay. Vote, di kita nakapupok when adda ti fish cages or fish ponds and at the same time di kita adda ka di surface water kasla kumawaig, karayan mabali na maapektaran hindi kastoy Apo Valente. Lalo na kita naka-fish cages kasi magmananda dagiti fecal matters kung dagiti sobrang makan dagiti no agbongso dayay ag-produce ti hydrogen sulfide diyan ti ibaba diyan ti lansat na no mga keyboard na diyan lalo na iso ti mangpa di pinaglibog na mapanyayan ti tasang da diyan lalo nga pagkatayan da sa no, may sa nabuto da diyan na iso ti lalo nga mga grabe no mangpalalo ti panagsakit di saksakitan dakin
infection ti kudil kinda kije pigpigar da isu da jadi pagaladan ko. Okay. Ada ka di klase ti lames kasi yung mga nakausap ko titaraken da tilapia. Ada ka di klase ti lames nga mostly nga maapektaran idi kastoy nga nalami sa tiyempo, Mr. Valente sir. Yes, kas kinuna yon tilapia gaputa nakapupok data. Di babasit lang da je pag likaw-likawan na. And again, no lalo no piskarya no tangke no piskage daje kaadudang agyan plus daje pan naka confine pan nakakulong da iti nailan lang pagyanan syempre daje panaglalagod-lagod da kada nagkompetensya dati amamin ng hangin awon no oxygen makan espasyo kin dumapay so dahil ti lalo nga magpakaro ti sitwasyon kadakwada no lalo no kasting pinagaangin pinaglalamis. Okay kunayo nga mabalin niya adadda nga mangdigdeg iti panagsakit dagiti lames di sobra nga panagpakan kasano nga min sir ti adu ti ipakan nga feeds iti manugasot or mano ti bilang ti mapakan iti kasjay nga kadakkel ti bulyom ti feeds Apo Valente. Manjaging baga nga ti sobra nga panagpakan ngam ti kayat nga sawan dagiti fecal matters wala dagiti rugit da nga mismo plus dagiti no adati handa nga nakan nga feeds na mas pangarigan ta uri pa sobra no maditi regnado nga mga at nga talaga ti sobrada ano da takado ti panagpagpakami diti kita kinire-recommend namin 5% of the total body weight o nabayag da dyan ta kilo-kilo ka lang ti papamami lang no kadis no agwaris da lang no aging gana nga kaya dapat timangan pakanandalata no maganda kaya timanganan isardengdan kas dyan lang ti practical ngam no agkwenta tayo akat mga 9 naging gana ti 11 bags per 1,000 diretso da dyan aging gana nga manipod na ipupok aging gana nga makalap. Okay. So, since napagsasalitaan tayo, diti pa nagsakit, gapo iti nalami is unay nga tiyempo, adda ka di mabalin a solusyon or pangsalbar kadagitoy nga lames, Apo Valente? No mabaling nga sukatan tadanom na, mabaling nga sukatan tadanom na, no mabaling nga i-harvest. No, basot lang ti affected mat, mang danom lang, mang kalang tinagdalos nga danom, either nga tangke mo lang, o planggana, or burnay drum, o no timba, ta alaan na gajay affected nga individual, sa isutipan ni Jai nga madajit danom, matritan iti asin, o sa kapasit na formalin kanangin na digiti chemical so potassium permanganate nga mabalin nga pang-treat kadakwada ti most practical nga mabalin nga remedy is dayjay danom nadalos nga danom nga maikan iti asin nga isu ti pangipalangoyan kadagiti apektado nga individual. It takes how long nga ipan mo DJ apektado kadagiti medyo adda asin na nga danom Apo Valente? Depende di kagrabe di sugat na no pagkapaman lang uri pagtabnaw lang mabalin may isang oras, 2 oras, 3 oras okay lang. Digad after that mabalin mo nga isubli ka di pagpupukan or di piskage or pispans. Yeah, mabalin nga no mabalin na talaga nga ang ganan no mabalin na nadalos ko madya pagyananda. So nga no narugi dito no iyakar dito tinadaldalos basit mo ka. Okay. Sir, iti opisina yo adda ka din digiti reports nga kastoy. Kas na kaditi naamok kaditi mesa kaditi amok nga agpatay digiti pupuk na. Adda nakadanon ning kada kayo nga report Apo Valente. Awan pwede mano nga report dito opisina tayo panggapti panag
panakatay dagiti pupupok nga lang mas kadagiti nga tiyempo, Apo Robert. Okay. Sir, okay. So kadagitoy harvest time na ba? Kadagitoy dagitoy lames tapno i-harvest dan or safe kadi nga kanen ipauneg sidaen dagitoy matay nga maalada no makita da fresh pa lang or kapat patay Apo Valente. Madite makita no kit may baga no harvestable and depende nga min no kaano da nga ipupok ito sa kapatidag na di pupok dan no at da kita no pagpatay na pa lang kas pangarig madi pa lang timpaw no na ito nalunag pa lang makita da nga kapat patay na awang problema safe dahil basta hangan na sa bidungan na po. Okay. Sir, mapandaban ti sa bali, kumustan ti supply ti lames? Iti kabukbukudan tayo nga probinsya ti Ilocos Norte, especially di kalap tayo dito, and at the same time, di kapoy ti sa bali a lugar, Apo Valente, especially Christmas time. Na nakapoy ti supply Apo, frozen dagiti makikita tayo nga kadon na nga may lalako ka dagiti talipapaken na oray pa yung matita market ta amo tayo mga makabumula ng dito nortada na napiksat na danom kat saan nga makapandagiti mangalap ta nuandamang makapangkat agsubli da mga dagos ta saan nga kabalan diti agos diti danom kita tilamis na. Okay, maraming salamat Apo Valente, tinted mo agundaway nga makainuman da kay ti dito nga aldaw malaksid no adda kita advices mo, especially your Christmas greetings kada kita agbuy-buyaw nagdingdingig kada ta iti dito nga aldaw iti programa tayo damdamag ni Berto. Go ahead Apo, go ahead. Napiksat ti danong baybay Apo tata hanga napiksat ti daluyon nga na piksat na press na piksat ti Agos no mabalin awan pa lang ti mapan tumaptapog makita tayo pa lang kadagiti alternatibo nga mabalin tayo nga panglakagan para ti panagbiag ket tapnon ti kastakit naragsak tayo amin nga mang sarabo iti Paskwa kas tamutan iti barong atawan ket Merry Christmas and Happy New Year kada tayo amin nga awan labas. Okay, maraming salamat po Apo Arthur Valente. Advance Merry Christmas din and Happy New Year Apo Valente. Maraming salamat po sir. Maraming salamat, Happy New Year and Merry Christmas. Okay, so DJ Apo, nangiganyo ni Apo Arthur Valente, digiti makita yung maapektaran na mabalin nyo kano Apo nga tiliwen, then i-transfer yu iti drum or palanggana, nga adaan iti basit nga asin, di umitunay ka adwenta asin na, mga no masubraan, umapgad metunay ta danom na, kikiyim kay kabza, baka DJ ti solusyon, ngamin, adda kita formalin ko na napay, Apo, adda kita agas ngem nangingina dito so better asin na lang ni kumpadre Manolito Budwan Apo Konsehal dita Barangay San Roque Paway may isa kadigitay maka-experience Apo kadigitay pupuk na nga lames ni Manong Dado Belisario dita Dingras awam pet in report na gid ang amok nga amuna digitoy gagiyem kay kamsat dita sana ba yon Baresbes Dingras Ilocos Norte digitay agpupupuk ti kan kadigitay adaan iti Karkarayan gagiyem kay kamsat wawaig or digitay pagtatalunan kasi kasko na kita tayen na uri digitay pagtatalunan na po dito irrigated irigasyon agapo di irigasyon dumalan ni Jay nangaramid de JT Kwan pispan din ni Apo Hill Benavista edi Santa Fraxedes Cagayan kami nga po ti konseho kunana digitay nang isubli agtaltalon niya nang isubli Apo iti talon da kadigitay landlord digitay kano madalanan ti danom pinagbalindan niya fiskarya wino fish funds gigiyem kay kamsat ken nagbalinin na po na adun nga tao adun nga taga Ilocos Norte engage iti biyang ti panagtaraken ti lames especially tilapia hito digiti medyo maano anti taawa
adadta bangos, malaga, gagayem kayong kamsat. Kas nangiganyo, nakapsot apo pa ilayang ti makalapan, gapu tinadawel nga baybay, kakabsat kayong gagayem, so nga digitay imported, wenno agapot sa bali nga lugar, nga lames ti mas adadda, nga mailaklako apo kadagitay merkado to include talipapa, gagayem kayong kamsat. Ayan, so sapay apo, nakaited kami, iti advice, wenno mabalin nga pang solusyon apo di problema, gapo iti panagsakit, wenno panakatay, digiti taraken nga lames, gubway apo, wenno gapo iti nalamiis at tiyempo, segon ken ni Mr. Arthur Valente, di Provincial Agriculture Office. Ni Mr. Arthur Valente apo, ti Fishery Regulatory Coordinator, iti Provincial Agriculture Office. Okay? Kasama na nagtultuloy tayo, agyaman tayo ka dito sa maganad. Thank you very much, iti TMT Construction Company, di 48A Kabungaan North Lawag City. Amin apo, nga digitay construction services. Mabalinda po nga ipaay kada kayo. Manipod materyales, aging gana po ti pan nakapatakder, di kita kalikagum yung patakderen, sindaraan na po, eksperto nila, ti TMT Construction Company. Thank you very much, Mr. Loreto Tamayo, ti Waipahu, Hawaii, ni Mr. Onopre Durupan, manipod ti Wayanay, Hawaii, ni Ma'am Elis Tamayo, iti barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Nadarikrik na inyo ti Baguio apo, ket kayo i-konsultar ti doktor nga mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, manipod po di St. Camillus de Lelis General Hospital, nga masarakan iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Thank you very much, iti Pugad Lawin, Carbas Aircon Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, babaeng ni Engineer Neil Jose. Anyaman na po, di kita kalika problema, kadito air conditioning unit, di kita ilugan nyo, mapan nyo ipandeta po ket tarimnen, dagiti technicians, ti Pugad Lawin, Carbas Aircon Service Center. Kabayatan na agyaman tayo pa kay ni Mr. Henry Afagay, di Pennsylvania, Estados Unidos, kay ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, iti San Nicolas, Ilocos Norte. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong, diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka, ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok.
ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo, ang aming Yusolicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati na pintas nga kwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert ta DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kaditi rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no ka mang Robert. Okay, tuloy. Ti programa tiyo Damdamag ni Berto. Dan napalabas na po upanapulo ket 2 minutos. Kasangwana na po ti oras ti uno pa kalpasan. Ti oras yung alas 12. So 18 minutos pa agalauna manen. Di kitay manarimaan pa lang nga po iti panangan na. Kumusta kayo? Para iti pangaldaw. Kakabsat ken gagayem. Di kitay preparasyon tayo po para iti medianoche. Into nubigat, yagiyim kamsat, bisperas ti Paskwa. Sabagay, wan di kita reports nga nangato unay apo, ngimina unay apo, di kita pang Noche Buena products, kakabsat ken gagiyim. Okay? Mapagsasaritaan tayo ti Paskwa, papagayam mida. Indeklara po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ti Disyembre 26, ididato yung atawin kas nayon nga special non-working holiday. Gagayim kamsat idintero apagilyan Pilipinas. Ti deklarasyon ket saguda iri proclamation number 115 nga inparwar wenno na iparwar tapnon maikan kano digiti tattao iri intero nga pagilyan iti umiso nga gundaway tapno maselebraran ti Paskwa nga kadwada ti sibubukel nga pamilyada wenno digiti patpategda iti biag. Nakasaad iti proklamasyon na hindi pa nang gutgutigot na kadagiti pamilya nga adda iti wenno pa nang paay na kadagiti pamilya iti mas at atidog nga weekend gagiyem kamsat long weekend gagiyem tapno ag kakadwa ag dideng na apo digitoy ket mapapigsapay ti relasyon nga daytoy ket mangitunda iti mas produktibo nga aglawlaw ken kastameten maipursigi apo ti turismo. Ayun produktibo nga aglawlaw ken bentahe para iti turismo wenno ta makapagpasyar digiti babaknang ngimda tayo nga saan babaknang ket saan baknang ket makapagpasyar ka nga rod aging gakablaken ni Maki dito studio balay studio kakabsat ken gagiyem DJ long weekend
ket mangin courage wenno manggutigot kadagiti pamilya nga agmay maysa tapnon ti kasta mapatibker ti relasyon para iti mas produktibo kano apo nga aglawlaw tayo ken kastamiten maipromote ti tourism. In mandar ti presidente iti Department of Labor and Employment Department of Labor and Employment gagiyem kabsat dule ko na tayo nga mangiparwarda iti circular para ti panakaipatungpal ti proklamasyon pakairamanan ti pribado sektor gagiyem kay kabsat. Tingamin aldaw ti Paskwa ket na ipatang iti aldaw ti Domingo nga maysa nga regular holiday. Imon unan nga in-update ti Malacanang ti listaan ti regular holidays ken na special non-working holidays para iti tawen 2023 nga detoy ket mangipalubos iti long weekend gagiyem ken kabsat. Di ba? May mga ano noon I think under Arroyo administration ni dating presidente Gloria Macapagal Arroyo pagka nataon iti the executive order na nataon nga holiday DJ celebration iti anyaman or holiday metlaeng gagiyem kasla ko Domingo, then the following day iso apo iti panakaselebrar na or agbalin nga na special non-working holiday. Iti babaen ti proclamation 90 iti Enero 2 2023 nga mapan iti aldaw ti Lunes ket agbalin met deto nga nayon nga special non-working day gagiyem kamsa at kas panangkita met apo ti tradisyon di Pilipino nga bumisita kadagiti kakabagyanda ken kapamilyada. Enero 1, 2023 ket regular holiday iti babaen tinasaong nga proklamasyon gagiyem ken kabsat. So yun so non-working holiday January 1st 2023 ken December 26 2022 kakabsat ken gagiyem. Siguro adadapay nga maipaayan dito apo ti ti importansya ti panagkakadwa. Dito Paskwa naipatang aldaw ti Domingo regular holiday kakabsat kay gigiem iso nga maipan apo nga nayon nga special non-working holiday ti aldaw ti Lunes nga detoy ket Disyembre 26 kakabsat ken gagiyem. So addang pamili na po ti presidente ti Department of Labor and Employment but no pay adda pamilin nga kastoy kakabsat ken gagiyem adda digitay saan na nga maliklikan nga agtrabaho latta mandatory kadiji kumpanya nga ore holiday ore maideklara nga non-working holiday agtrabaho ka mapangkalat ta sumrek gagiyem ken kabsat. So adda no ko alagaden coming from the Department of Labor and Employment dapat amuyo detoy dakay nga makitrabaho pagka non-working holiday or holiday ket talaga nga sumrek ka addalata additional payment or bayad mo or sweldom no naipatangpay nga day off mo gagiyem kabsat ag sweldo kalatta no digite ko no work no pay gagiyem kay kabsat ag sweldo kalatta double triple triple payment gagiyem kay kabsat pagka ganon DJ aldaw nga naideklara kas special non-working holiday. Siguro may sareto apo kadagitay kalikagom tibiyang ti presidente isong adda ti manduna manipud ti para iti manduna manipud ken kuana para iti Department of Labor and Employment tapno mga ramid da iti order nga mayalubog kadije nga order na tapno may implementar even the private sector. So digiti adda apo iti pribado nga sektor siguro kang runana construction gagayim ken kamsat kasi mga construction workers no duma awan holiday kada kwada depende no nat pagsasaritaan nyo kadagitay inhinyero wenno foreman gagayim ken kamsat kasi laki ni Muller ni Muller dita sa Nicolas gagayim foreman Juanito Pariulen Muller Jr. Yun so nga adamando coming from the President address to the Department of Labor and Employment nga mga ramid iti circular para iti panakay patungpal tinasao nga proklamasyon oray iti pribado nga sektor gagayem ken kabsat so tay kunakon digite kapilitan nya sumrek gagayem kabsat kasla ko digite media apo idadak ti radyo aket one holiday non talaga nga but
ian anumi nga adda mandar no ko apo ti Department of Labor. May address kadagiti employers gigiyem ken kabsat no kasano apo ti pan nakakwenta ti oras digitay agtrabaho during special non-working holiday or regular holiday nga mapilitan ka nga sumrek. Ada day double pay, triple pay, gagihim ken kamsat. Isu nga dapat ammo apo digiti makitrabaho digiti nga banag tapnon ti kasta saan da apo nga magundawayan babaen ka digitay employer da. Gagihim kamsat. Ayun another news coming in line apo iti Christmas gagihim ken kamsat. Mapantay met apo iti krimen gagihim ken kamsat. Di ba pagka Paskwa adulat tat krimen imbes nga tay ragsak apo ti agari kada tayo saan no diket umasibay kada tayo apo ni si Duker panagdanag panagbuteng gapo kaditi mapaspasamak nga krimen siguro kasi adu ti krimen ana digiti kang runaan na pa krimen no kastoy nga Paskwa hold up pickpocket panagtakaw kada dami namin kakabsat keng gagiyem even murder adalat ta mapasamak siguro yung mga digiti agar-aramid ti kastoy kasla ko madeta panagsipdot kada budol-budol DJ busy ni tao busy ni tao ken agar-ari di ragsak malibtawan na apo DJ seguridad para itibukod na nga bagi. And at the same time, yung mga authorities natin, especially PNP, ado nga trabaho dabo during Christmas. Ado di kitay guest speaker, nga populitikos, agbantay da ka diti ayanda. O kita nyo, isagsaga naman nina po, di kitay kapulisan, ti pan nakaiwaras, ti ado nga pulis, iti Metro Manila, gapo iti holiday season. Nubay kasta, nabababa ka no apo, iti 14.42%. Tina-record nga krimen ti Pagilian manipod Disyembre 1 aginggat Disyembre 20 iti deto yataweng kumpara iti kapareho nga tawen na iti tawen 2021. Ayun the comparison from 2021 to 2022 from December 1 up to December 20 gagiyem 23 ita gagiyem ken kakabsat nabababa iti 14.42% ti kaso gagiyem ken kakabsat wenno anyaman nga kriminalidad Detikit kay padugan ti 9,108 nga kaso digiti krimen iti deto nga tawen kumpara iti 10,643 crimes itay napalabas nga tawen. Sigun pa iti Philippine National Police Chief General Rodolfo Azurin Jr. iti aldaw ti Huwebes iti kalman Disyembre 22 adda walo nga focus crimes nga digitoy ket paset ti record wenno data nga dito ket murder, homicide, physical injury, robbery, theft, vehicle theft, motorcycle theft, pakairamanan ti panagrames. Gagihim kay kabsat. Digiti focus crimes, sigon kini Azurin, bimabada metapo from 2,330 cases in 2021, nagbalin nga 1,636 cases in 2022. Nabababa, iti 694 cases when no kay batugan iti 29.79%. Base pa iti record, manipod Disyembre, naging gana iti Disyembre 1, naging gat Disyembre 20, ti kangrunan when numun unay ti record kada iti talo nga krimen ket ti panagtatakaw deti makungkunan na po nga talaga natataon yung panagtakaw by means of hold up bank robberies akyat bahay or anyaman na po nga klase ti panagtakaw pickpocket gagayim kay kamsat diti agtakaw ka diti malls kada groceries idilikudan detoy bimabakanumet ti bilang ti kaso manipod 2021 agingga iti 2022 theft panagtakaw manipod 710 nagbaling nga 609 rape manipod 567 nagbaling nga 662 kasama siguro yung celebration nila yung iti Paskwa apo diti panagrames gagihim keng kamsat di na mo sarkedante remda gagihim kamsat physical injuries we have last year 331 iti agna mga tawen 221 maitudtudo
nga rason ti panagbabat ti krimen di pagilyan ket ti maximum deployment di pulis di pagilyan kagiddan ti holiday season. Ito yung sinasabi ko. Gagayim kabsat. Siguro ano da dito amo no kasano na po ti bilang ti pulis no makaumanayen di ratio ti population iti kada maysa nga pulis gagayim kay kabsat gaputa kadagiti muno ng aldaw kurkurang tayo apo kadagiti pulis. Okay, kasangwanan yun tayo tuloy apo digiti damdamag gagyaman tayo ti TMT Construction Company 48A Kabungaan North Lawag City babaeng kini Honorable Telwin Tapawan. Amin na po ang serbisyo construction mabalin nyo apo nga ma-avail data nga serbisyo ti TMT Construction Company. Ni Mr. Loreto Tamayo ti Waipahu Hawaii, thank you very much. Mr. Onapredrupa ni Tiwayanay Hawaii, maraming salamat. Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121J Flores Street, Lawag City. Thank you very much. Pugad Lawin, Car Bus Aircon Service Center, iti Balintawak Street, dito Syudad Tilawag, babaeng ni Engineer Neil Jose. Thank you very much, Mr. Henry Afaga, iti Pennsylvania, Estados Unidos. Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, iti Iling San Nicolas, maraming salamat. Then kablawan tayo gaya po ni Mr. Hector Baitek, ijay Canada. Gagayim ken kabsat. Maraming salamat po, Mr. Hector Baitek. Makainuman tayo kumapay. Gaputa ang subsubra kano apo ti Lamiis, ijay Canada. Ngem busy ni Mr. Hector Baitek. Gagayim ken kabsat. Anyway, thank you very much. Merry Christmas, Mr. Hector Baitek, dita Canada. Daytoyen ti sungbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katangtalunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon nga bangkag tayo. Mabalin nga usaren dagiti produkto ti Next Gen kadagiti amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray dagiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadagiti flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kadagiti tarken tayo adingwen pakiramanan dagiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatanen kadagiti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kadagiti amin nga klase ti mula ken para kadagiti tarken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar deto yung produkto, babayan ti company technician da. Padwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Kakailan na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karigiti kang runaan nga tips para iti panang salwad tilapayag. Adak dito ay tapno mangited iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni. Isu ti most common no kagawan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusar iti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitan tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agususar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket daduma pay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan ta adda makadakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panangdarus ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, tuwalya, panyo, pero na anyaman, anadalus alupot. Ti maudi nga tip
ket itiin kay kuma panagpa-check up tila payagyo oray maminsan wenno mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up tay ear nose throat specialist yo tay lapayag tayo ket no ada tinasken nga madalusan wenno nasken nga aramidan na ket aramidan na daytoy ken may kolektar di daytoy ket saan yu kuma ibaybayag wenno itantantan tin kayo pa nagpa-check up no addaman ti sabali nga malit na natay lapayag yo panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagdingig na ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no dakdakelmet latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Okay, eksakto alaunan gagihim ken kaabsat. Kasama na po nga pumakada kami kahit kuman nga kablaawan iti happy birthday deti classmate ko apo from Sichu Gamben, Barangay Juan Sulsuna, Ilocos Norte ni Delia Mariano Ramos. Happy birthday classmate. More birthdays to come. Ken belated happy birthday ken ni classmate ko Marilo Lazaro Florendo. Di tamit laing Sulsuna, Ilocos Norte. Happy birthday Delia, more birthdays to come, more blessings. Siguro madamati madamati partin Delia. Anyway, once again happy birthday kay ka-classmate. Okay, awanin na po ti oras tayo para di programa ni Damdamag ni Berto. Dadi di bagayam yo ni Robert Berto de la Cruz. Iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalina ay nga malem ti Biyernes tayo amin sa apada. Advance Merry Christmas. Sapay tagbalin niya natalina ay ti panang sarabo tayo po ti kaldawan ti panakayanak ti ni Jesus Christ ay ito nabigat bisperas ti Paskwa. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang inyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken karikagong di umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian tapno amuan ti publiko ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Tumulong para di pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo, babayan ti ENR Online, ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya, ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self-fulfillment as they say or sense of self-pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ado digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan net amin ket naikan ti bagi nga nasalun-at ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan
iwasan tayo basit ti kastoy, no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti condition ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapat tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas. Eri sa balik pa yung gundaway, kablawan da kayo papagayam, itinagasat nga malem ti Biyernes. 23 ti mabilang, inibulan ti Disyembre 2022. Manibo di ti ENR Online, may danon ka na kayo, ti sa balik pa parang ti programa tayo, Tinapalabas. Dahil di bagayam yun ni Robert De La Cruz. Kadwari di technical control ni Maki Paulino Agustin. Dati nga malem, intay ituloy nga ibasa para may kadwan nga paset when no bansada ti surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biag ni pagayam tayo Selina. Ngayon kasangwanan niyan ti ituloy nga ibasa ti surat ni Selina, giyaman tayo kaditis kumaganad. TMT Construction Company nga masarakan ti Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City. Anyaman na po nga construction services. Ti kasapulan nyo, sindadaan ti TMT Construction Company nga mangtulong when no mangipaay ka na kayo itidayta nga serbisyo. Ti TMT Construction Company ket kukwa kinimatmatunan ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti Sangguniang Bayan, ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onopre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo manipod iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much kini Dr. Alan Thailand. Nadarikrik-nain nyo apo iti Baguio ket yung ikonsultar deta. Ikonsultar kini Dr. Alan Thailand, doktor nga mapagtalkan. Manipod papagayam iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti Zay Flores Street iti Ciudad Tilawag. Kastapay ti panagyaman tayo di Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center nga masarakan ti Balintawak Street ti Ciudad Tilawag. Amin nga serbisyo para iti air conditioning unit dagitay lugan nyo kabalinan nga aramiden para kada kayo ti Pugad Lawin Car Aircon Bus Service Center nga masarakan ti Balintawak Street Lawag City babayin kini Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa ni Mr. Henry Afaga, manipod di Pennsylvania, Estados Unidos, ken ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, iti San Nicolas, Ilocos Norte. Lily of the Valley. Kalikagum yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda para iti dekalidad a kagamitan, ken empleyado para iti serbisyo nga ipayda. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kaniti patpatigapi musay, manipod kababaan ingana ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi ipayan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay babaen ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary,
chapels, ken cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid di minatayo iti sa Bali Alugan. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay. Masarakan di gitoy iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Lisensyado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoyen tinurure di agisem karididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages. Adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa. Gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon. Gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para reservation, tumawag ni cellphone number 0963-000232. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Tinagaro din papagayam nga tuloy nga ibasa deti surat nga nakay palaunan ti pakasaritaan ti biag kinayat ni pagayam tayo Selina. Alisto ti panagtulid ti panawen, Manong Robert. Nagyaman na kiti alisto nga rueda tiga panawen, ininot nga nakalipatak. Nalipatak di iti nasayem nga kalman, wenno na palabas ko. Ti panang panaw ti amak kada kami, ken kastamit ten ti kasasaktan pay laeng nga pagtengkoy ti biyag, ti pupusay ni dinana. Nagbalin nga, kasla amak ken inakon, ti apo kalakay ken apo kabakit. Wen kabsat, isudan ti kasla naganak kanyak kadidi agundaway. Nadanon ti tawen ko nga sangapulo ketinem, Manong Robert. Nupay nakailiwliwag akon, gapo iti napait nga kalman ko. Imapayaw manen, ti saan nga nasaya tagasat, wenno iduduprak ti saem, iti pamilya nga pakaibilangan. Iti maysa nga malem, ditoy nga, napasungadak ti maysa kadidi karubami nga imay. Iti nga umay iti pagtaingan mi. Selina, mapangka iti waig. Mapamukitain ni lulam ket nakadasay sa jay. Kinunana, anya tinapasamak na. Apay nga nakadasay ket napanlaing naglaba.
Kinunak. Diyak kamuta, di met makabangon. Diyak met nga rod, mabalin na matulungan ta. Diyak kabalin na nabangunin. Naungara na kidi, kunana nga, saan nga makabangon? Nga kayat na nga sawin Manong Robert, si bibiyag, ti apo ka bakit? Nagsiddo kerak ta amangan no pimusay deto iti mismo nga waig. Nagtitinulong kam nga rod kariri karubak nga napaniti ayan ni Lola. Nakita mi nga talaga nga nakaidda na imbaglaengen ta saan nga nakaulwan iti ayos ti waig ta amangan no nakasinglot wenno nalmes. Inasidgan ti maysa kadagiti karuba miket. Anyaya ti kinwayo kinunana naipagalisa kiti deta linumot abato ket naipadugmamak ti mama deti patong ko kaditi batya nga pagpakpakpaka kiti aglabaak kaputa sumangatak ko man nasakit ti siket ko kinunana nagtitinulong da nga nangarami diti kasla stretcher Manong Robert engkargada ni Lola ket nayawi di ti balay. Irigadami ti balay napalalo nga panagas-asog ti apo kabaket gapu iti sakit ti patong wenno siket na. Sino katak detoy gaputa na basa ti pagananay na. Idi masukatak dinamag ko no nasakit pay laeng. Ngem uri la makalwa ni Lola gapu iti sakit na. Ditoy nga simmangat met wenno inagawid met ni Lulo manipo diti nakitrabahuan na nga talon. Ket nagdesisyon kami nga ipan mi ni Lola iti hospital. Irigadami di hospital inbilin ti doktor nga dumalan ti wenno dumalan ni Lola, edi pan naka x-ray. Ken sabsabo alipay nga laboratory process, Manong Robert. Nagdanag kami ken ni Lulo gaputa awan iti kwartami. Nagtimek ni Lulo ket kinasaritan na ti doktor. Awan ang kami ti kwarta, doktor. Amangan no dakkel ti bayadan mi. Kinuna ti apo kalakay nga madandanagan. Oray siyak madandanagan akmet. Nga madaklat ti sibay ni Lola nga makasangsangit. Agawid tayon. Saan mitunayan nga nasakit? Amangan tadakkel ti magastos tayo iti. Kaadak dito ospital. Kinunana, Lola, saan? Mabalin nga damit pamuspusan. Iti dakkel ang magastom dito ospital. Kinunak, nagtimek ti doktor ket kastoy di kiti balikas na. Mabalidmet nga makisayan ti bilyo wenno magastusyo gaputa adamet ti social welfare. So nga, idalan tayo ay ti x-ray, ti siket, ti pasyente, tapno ti kasta amu tayo, no anya di kiti aramiden tayo, wenno anya ti agas tayo. Dito'y kabsat nga, immanamong ti apo kalakay, ket na aramid di kiti kakastoy a proseso ken ni Lola. Idi malpas ti x-ray, imay ti doktor iti kwarto ni Lola gaputa na i-confine detoy. Kabigatan deta idin ti panangiserrek mi ken kuana iti ospital. Naglagisi ti poon ti duri ti baket. Ket no mabaybayan detoy saan niya maagasan, mabalin nga ipatay na. Amuyo nga ti duri ket delikado unay iti parte ti tao. So nga nasken nga dumalan ti operasyon, idalan tayo iti operasyon. JAMR Construction Supply,
Naglukaten ti GAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina dagiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns di babae kastameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagit ti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta
ag-condense iso na, then ag-mist to igenta evaporator na isi pinaglamiis na, Mang Robert. Ketlo barado. At agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisulti filter ka DJ rugit DJ air conditioning system, ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso kitao, maperdi met DJ compressor no ka, Mang Robert. Kalpasan ti duwa nga aldaw nga panakay-confine ni Lula iti hospital, Manong Robert. Pinalubusan na kami metlaing ti doktor nga makarwar. Ngem ti pamilin na, mangisagana kami ti dakkel a kantidad tapnon ti kasta maidalan ti operasyon ni Lula. Ngamin dakkel ti posibilidad na nga agbalin niya kasla baldado wenno saan na pulo sa makatakder. Gapu payla ang iti sitwasyon na kabsat. Inyawid mi nga rod ti apo kabakit. Dahil sumagmamano nga agas, kastameten mabayadan iti ospital. Ket babaen iti donasyon, ken tulong ti sumagmamano agtuturay ti ilimi. Nagyaman kami kadakwada. Dito'y kabsat nga, adadamanen ti rigat wenno kalbaryo nga pinasar ko. Gapu tasyak tinapusgan nga mangistimar iti apo kabakit. Ket ti apo kalakay, mapan manglo, wenno makipiggid tapno da pagbiag mi atallo. Anyan nga nagrigat, Manong Robert. Saan lang at tirigat nga mangistimar iti may sa abaldado, ngem ti asik nga mangkitkita, iti kas imbilang ko nga may kadwa nga inak. Ti ina, ti pimusay nga inak, kabsat. Naglabas di aldaw, kabsat ko. Agtawian na kidini ti sangapulo ket walo, dua atawenen nga baldado ti apo kalabakit. Nga isuti kang runaan nya pangibukbukbuka kiti uras, babaen iti pangistimar panangistimar ko kenkwana. Nagtultuloy met ti panaglakay ni Lolo. Gaputa, umababo ti dente, danda ni 70 ti tawen na. Ngem nupay kasta ti edad na kabsat, ipilit na latta ti bagina nga mapan, makitigged wenno manglo ako na tayo. Babaen kada iti trabaho iti pagtatalunan. At dapay di kiti gundaway nga numaswelduan daket, basbasit ti ited da asweldo ti apo kalakay. Ngamin ket nakapkapoy kanon nga agtrabaho. Ngem gapu ti asi di kiti agpatrabaho ket alaen dalat ta detoy. Iti maysa nga panagtalon, Manong Robert. Jak matandaanan no anya idi nga tawen. Wen kabsat. Napan nakisik ka ti apok nga lakay. Nga madada iti balasiw ti waig. Nga isu iti nakaitublakan ni Lula. Idi manariman ti sikka ken raep. Nagbayakabak iti nakapigpig sa kabulon digiti dumanaruduraguruod. Ken makasisirap akimat. Nagsidukerak, malagip ko ti apo kalakay. Ngamin adu idi kiti may ipadpadamag ang makimat. Sapay ko madyos ko ta. Kami ti proteksyon ni Lolo. Nakapigpig sa titudo kay kastameten ti kimat keng guroon. Amangan no agsakit. Kinun ko na kitinakim ko. Kabsa ti didedi agundaway agsipngeten. Panay ti kararag ko. Ngem saan ko metlayngin na mauray ni Lulo. Napanak nga ron nagdamag iti karubami nga nagparaep iti balasiw ti waig.
Saan ka di nga agawid di kiti pinagrepyo, tata, nana, pakairamanan ni Lolo. Ay, binilin ko idan nga saan dan niya agaw awid. Oret at damit ti kubo sa jay. Inikak met idan ti kanendaken, inikak pa ida ka ti alos nga arwaten niya pagsukatanda. Nasipti da sa jay. So nga, saan mo nga pakadanagan ni Lulong Musilina? Kuna ti lakay. At damit pag naanda nga manglikaw no, butin dati rang tayang adayo unay ken maysa narisgo ti agawid agbuta napigsa ti kimat. Oret at damit kadwa ni Lulong sa jay, innem da amin. Kinunana, kasta ka di. Nagpakadaak manong Robert ket nagawidak. Edi dumano na kitibalay, inpadamag ko ken ni Lula nga, Lula, saan ka nga makaawid ni Lulo ta napigsa ti tudo ken dakkelen ti danong ti waig. Amangan no, maanod da no, ipilit da ti bumalasiw. Napanda ka no inikan nidan iti arwaten ken kastamit ten kanenda. Inlikaw da na napanda inaabot ti rang tayang adayo. So nga dududwata nga maturo kita. Kinunak, imisem ni Lula ket kastoy ti balikas na. Hanyakit din ni Lulom ngamin. Makibagay pa ilaeng ka iti ubing idinto nga lakayen. Ngem siguro gaputa kayat na iti maswelduan when numatangdanan anak ko sa adaya. Kinuna ni Lula, wen Lula, aglalalo ket jakmet matulungan na mangged gaputa di kayo met mapanawan. Wen ngarud ta kastumet ten tinagbali nagasat ko. An-anusan na kumaapok Itinagpatnag si Marding Metlaeng tinapig sa atudo manong Robert. Ngem nasdaawa kidi umay tinagparaep ken nagpasik ka kadalulo anasapay ti balay. Selina, nangig ko ti busis na. Rimwara ket iswa talaga. Aapay ka di tata. Anda ka di masapol ni Lolo nga paipan na iti ayanda nga agraep ken agsikka. Dayta nga ti problema kapukta. Itay kanu parbangon ket rimwar di iti kakadwa na iti kubo nga nagturugan dangem. Awang kanumet ken ni Lulom. Anya ket sa dinu nga ruden ti napanan na. Dayta nga ti jakam mo nagawid ti maysa nga napan nang likaw ket inamang na tirangtay. Di daam mo no. Sa dinno tinapanan na. Iso nga, umay ko ipakamu ka na kayo. Kinunana nga madandanagan. Sa dinno nga rudin tian ni Lulo. Kit, parbangon nito'y sumarding titudo. Pinasapulyo ka di tata. Iso ti obra na digiti kadwa na nga sapsapulen. Ta, awang kanumet nga nariingan dan. Saan da pagad din na makasik ka kin makaraip ka po ta. Nimet ten Lulom ti sapsapulen da. Kasanong arud detan, kinunak. Bayanda, paitulno ka kiti ayanda ta pailikawak ta mapang kami magnay tirangtay. Barbarin no nasa pulandan. Kinunaman en tilakay. Timanaw detoy nga nagdardaras kadin padamag ko kin ni Lula tinaamwak nga nakaedday ti kwarto. Lula, mapukpukaw ka no ni Lulo. Nakigtot ni Lula. Apay, niya ti napasamak king kuana kin sa dino tinapanan na apay nga mapukpukaw. Balikas wenno sa ludsud ti apo ka bakit. Tsakap mo. Nagururay kami nga madandanagan no anya ti sumaruno nga damag panggep ken ni Lolo, manong Robert.
Agarup alas 9 nga tan iti bigat. Idi umay di kiti kinadwa ni Lulo ang nagraet. Anyan ti damag kin ni Lulo. Kinunak. Ladinghitin mingem. Nabirukan mi ti bangkay ti Apo Malakay nga naisadsad iti igid ti waig. Mabali na pinilit na ti Bimalasyo gaputa kayat na ti agawid. Kuna na nga ming kanyak nga. Sana kayat ti umyan iti ubo nga. Pagturugan mi ken kayat na ti agawid gaputawan ti kadwayo iti Apo Mabaket. Anya? Sa dinong arudin ti ayan ni Lulo. Sa dinong ti ayan ti bangkay na. Kinunak. Indirot siya iti punerarya gaputa isumit ti bilin ti doktora ng eksamin keng kuana. Nalmes ni Lulong mo. Balikas ti lalaki. Dito'y kabsat nga jakon inuray ti simmaruno a balikas na. Napanak iti ayan ti Apo Kabaket. Kasamanan nga ituloy tayong ibasa diti surat ni Selina giyaman tayo di TMT Construction Company ti Barangay 48A Kabungaan North Lawag City. Amin nga construction services nga kalikagumyo mabalin nga aramiden para kada kayo. Ti TMT Construction Company babayan ti panangimaton ni Honorable Telvin Tapawan kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Kastapay ti panagyaman tayo kini Mr. Loreto Tamayo ti Waipahu Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Kastapay iti panagyaman tayo kini Dr. Alan Taylan. Nadadi kiti kalikagum yu apong ikonsulta iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 Zacarias Flores Street, ti Ciudad Tilawag. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center, nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City. Dili problema yo apo kaditi aircon di kiti lugan nyo, mabalin nyo di kita nga mapanpaurnos iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center iti Balintawak Street ti Ciudad Tilawag babaeng ken ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo ken ni Mr. Henry Afaga iti Pennsylvania, Estados Unidos ken ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando ti San Nicolas, Ilocos Norte. Daytoyen ti sungbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipan iti daga. Protektado pa iti talon menu bangkag tayo. Mabalin nga usaren dagiti produkto ti Next Gen kadagiti amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray dagiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadagiti flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kadagiti taraken tayo adingwen pakiramanan dagiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatangen kadagiti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kadagiti amin nga klase ti mula ken para kadagiti taraken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Padwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagum yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sungbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kari iti di kalidad a kagamitan, ken empleyado para iti serbisyo nga ipayda. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kari iti patpatigapi musay, manipod kababaan hinggana ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi ipayan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kari iti minatay, babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid, di iti minatayo iti sa bali alugat. Ti Lily of the Valley, katadaan ti dua asangay,
Masarakan digitoy, edi National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan dati telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Lisensyado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoyen tinurore di agisem kari di daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto palipatan na paragtitipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-000232. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Kasi di day dinanang Manong Robert. Nagmalem ken nagpatnaglay nga nakamansayag ni Lulo. Nairamidan iti lungon babaen kaday ti karpintero. Kabigatan na, naitulnugen ti apo kalakay. Nabati nga rod ti apo kabaket iti balay gaputo saan na kabalinan. Ket siyak manen ti kakaisuna nga as nasingid a kabagyan, anang itulod ken kuana iti panungpalan. Nagar-arubos manen digiti luwak. Aglalalo ket na isukot ti tanem na, iti sukot de dinana. Kinunkunak nga, ada kayo na duay ti sidong ti apo. Ikarkararagan da kami nga imbatiyo. Naulpit unay digiti pasamak gaputa. Pinurus da kay man yan. Awan iti umiso nga tiyempo. Ngem sapay ta ti Dios ti mangliwliwa kada kami ken babaen iti kararagyo. Agbalin ka man natibker nga imbatiyo ken ni Lola. Balikas ko nga binuyugan ti panagarubos dagiti luak. Edi adda kami niti Campo Santo, Manong Robert. Dito'y kabsat nga sabali manen nga karit ti biag ti sinangok ka. Kapilitan nga siya kon Manong Robert tinangisaka diti biyag mi nga aglula. Ngem masapul nga istimarek ti apo kabalaket nga balda
sakbay nga pumanaw kiti balay. Lola, ipang ko deto'y pinggan niya nakargaan tinapoy ken si Daem ha. Ta, ento normal daw when mabisin ka. Isunto ti pangaldaw mo. Adamit tin baso ken danom iti harra. Iabay kulatan ken kagaputan di kamit makabaano. Balikas ko ken ni apo ka bakit. Minatmatan nak. Kasangwanan na wenno kalpasan ti panang matmat na kanya. Nagungap digiti bibig na ket simngaw digiti balikas. Kaasi ka pa'y apo. Bimal balasangan ka nga balbalin nga na bandera. Nula kumasaan niya kasto'y tinagbalin na gasat ko. Di mo kumapasarin digito nga riga. Saan mo kumangapasarin digito nga? Karit ti biyag no. Saan niya kasto'y tinagbalin na gasat ko. Mangrugin niya tubog digiti matana. Inalak ti panyo iti abay na. Pinunasak digiti luana. Di ka agsangit. Sana yan na si kaidi tinagkunanga. Adda plano ti Diyos ka diti so amin na pasama. Sana yan kasta ti sa umukan niya kidi. Pumusay ti anak mo nga inak. Kinunak. Nupay pamatibker iti apo ka bakit ti balikas ko. Jakmet ten magawidan. Yagarubos na gitilwa. Manong Robert. Saan niya simungbat ni Lola? Ngem makitak no kasano itiliday na. O sige mapanakon. Mapanakon makilabata. Sangpet ang kanto. Di ka ipilpilit ti agunay ang manganta. Makapadakes ken ka. Ano sa mo no kasalot sitwasyon na plastar mo amangan Lola? Mapanakon. Kasta tinagbalin nga sitwasyon ti biyag ko iti di gundaway, Manong Robert. Ngem saan niya nagbayag awang nga tapay agarup talo wenno patabulan ti lagip ko. Edi pumusay met ni Lola. Na-depress wenno naatiw ti panunot na iti pupusay ti apo kalakay. Ken mabalin nga pati payen ti asin na kanyak nga mangisaksaka di ti panagbiag. When Manong Robert, sabali manen nga sa tim mo ko kiti kaunggak gapoy di pupusay ni Lola. Ket kasti dati, siyak manen ti kakaisuna nga napan nang itulnog, iti panungpalan ken ni Lola. Nabati ak narod niya agmaymay sa kabsat ko. Gaputa jakmet nakaturpos iti adal, Manong Robert. Panaglaba, kastameten, pababaon ka iti babaknang. Isudeta iti pagsapulak. Wenno pangalaak iti pangbiag ko iti bagik. Kasagsulsulong agbibiyag. Adu digiti agrayrayo kanyak. Ngem kasladyak mapanunot ti mangaklon kadakwada. Mabutengak kabsat. Mabutengak nga mapasamak tikas na pasamak kininanan. Ngamok nga ti panagladingit da iti panangpanaw kada kami ti amak. Ket isu tinang dagdag tapno pumusay wenno'y pulang na tibiyag. Kaamak ko unay ti sumrek iti lubong ni Ayat, Manong Robert. Nupay mapanpanunot kumet no asinunto ti mang taripato kanya no bumaketa. Deta met ti may sapay kadagiti kaamak ko. Amanganta, matayak tulatan niya, agmay sa iti, pagteengan niya imbati, dalulukin ni Lola. Agyaman ak Manong Robert, tidayat mo nga nang ibasay, tidayat surat ko.
Sapay kumata mataginayon dito nga programa nga kamang kentaklin. Di addaan iti napait akalman akas kanya. Dito nga rude nagibusak dito surat ko to'y pagayam mo, Selena. Pagayam ko Selena, Diyos tanginay, iti panang ipatulod mo, iti surat mo, iti programa tayo tinapalabas. Among kabsat saan niya mabalin niya, kankanayon nga, but-but ngin na ka, kalman, wenno tinapalabas. Saan niya mabalin niya kankanayon nga, bagbag katem no anya ti, nalidem nga kalman. Masapul nga iwaras mo ti matam, tapnon ti kasta, makitam ti mas nalawlawag, ngem tinasip nga takalman. Husto ka nga, ti panagbakit ket masapul mo ti agbalin nga sa rukod, when agbalin nga kamang mo, nga kas kadalula ken nilulom. No awan ka, sigurado nga, narigat when mas narigrigat ti pinasarda. Gem gaputa adda ka, kas apu ko da, anak ti anak da, adda ka nga ng taripato kadakwana. Deta ti pagibasaran. Saan mo nga taltalikodan ni Ayat? Ani Ayat, isu iti mangsulbar no dumay iti amin nga problema. Sinot makaibagano, ti mabalin niya, wenno ti agbalin niya, kasimpungalam wenno asawam ti mangaon ken ka, iti mas napinpinta sa biag. Saan mo nga pagbalbalinen nga ehemplo nga, ninanang mo idiket, bababalawin na ti bagina, gapu iti parang pili na kada di tatang mo nga ng panaw kada kayo. Nga iso ti kunam nga nagladingitan nakit napaalis to di papatay na. Lukatam ti pusum kenayat pagayam ko. Saan mo nga punpundwen DJ dakes nga impresyon man ng panangipapan mo wenno di nagbalin nga pasamak mo. Para kanyak kaputa dumit ti agrayrayo ken ka apay nga di mo padasen ti agayat. Ulitek ti agyaman iti panangipatulod mo iti surat mo iti programa tayo tinapalabas. Dito nga rin papagayam nga pumakada kami iti programa tayo tinapalabas. Dito iti pagayam yun ni Robert De La Cruz kinadwata iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Biyernes tayo amin na sapada agyaman kam ting kay panagbuyak ken panagdinggig advance Merry Christmas kada kay amin. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyo. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang day isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.